núi bóp ôn ban khơi không phiền cả lo một mình đòi cả là làm phong để đi chan hôn sen ban mong không tầm nang riết càng cả nạp pháp bị chia chun nom khnía cai prai nâng an làm mắt cho bà pri yang tọ có hò chung nguồn pi lược rồi mà hỡi mình to pi miên sầm nở rứ chi bình chi mình to pi để đi chan hôn sen ca anu mat sikadei snao vi sao tana kam chbab sdei pi kanapa niyobai mdon tiet nih trou ban lok sam rang si kal pi khai kumphe kolom mok lok ban chao prakan to lok Hun Sen knong thana chi niyok rat mantrey tha knong riya pel 3 tosavat mok hai dael mukul Hun Sen tae ta phieyam samlap rum lok ning chivit niyobai robos lok chi banta banta ការលើកឡើងរបស់លោកសំរងស៊ីធ្វើឡើងភ្លាមៗក្រោយពេលដែលក្រុមតំណាងរាស្ត្រកាន់អំណាចចំនួន68រូបបានអនុម័តសេចក្តីស្នើច្បាប់វិសោធនកម្មច្បាប់ស្តីពីគណៈបញ្ញោបាយជាថ្មីក្នុងសម័យប្រជុំលើកទី8នីតិកាលទី5កាលពីថ្ងៃទី10ខែកក្កដាយើងក៏គួរសរសើរដល់លោកសំរងស៊ីដែរដែលលោកបានឆ្លើយប្រាប់ទៅបុគ្គលល្មមអំណាចហ៊ុនសែនថា លោកហ៊ុនសែនកុំខ្ជះខ្ជាយពេលវេលាព្យាយាមសម្លាប់ជីវិតនយោបាយរបស់លោកតាមរយៈការធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ស្តីពីគណៈបកនយោបាយជាលើកទី2មិនឲ្យទណ្ឌិតមានសិទ្ធិពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចការនយោបាយហើយលោកបានបន្ថែមទៀតថាក្នុងនាមលោកហ៊ុនសែនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីគួរប្រើប្រាស់ ជាធម្មពលរបស់លោកដើម្បីជំរុញឲ្យមានការបង្កើតច្បាប់មានប្រយោជន៍ផ្សេងៗដើម្បីតម្រង់ដឹកនាំប្រទេសកុំឲ្យមានការក្រឡាប់ចាក់ទៅវិញប្រសើរជាងលោកបន្តថាលោកហ៊ុនសែនគួរបង្ហាញទស្សនវិស័យទំនើបក្នុងការអភិវឌ្ឍសម្រាប់កម្ពុជាជាជាងការបន្តចរិត កងការដូចមេបញ្ជាការផ្នែកក្រហមដែលលោកធ្លាប់ដឹកនាំនោះចុងបញ្ចប់លោកសំរងស៊ីបានប្រមានលន់សែនថាគ្រប់មជ្ឈបាយទាំងអស់ដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងប្រើប្រាស់ដើម្បីកម្ចាត់រូបលោកនោះគ្មានន័យនិងគ្មានប្រយោជន៍អ្វីទាំងអស់ការពិតជាក់ស្ដែងការដែលរាជានហ៊ុនសែនធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់បោះឆ្នោតនៅពេលនេះគឺមិនមែនដើម្បីបម្រើប្រយោជន៍ប្រទេសជាតិចាំបាច់អ្វីទេ បើមើលទៅច្បាប់នេះគ្រាន់តែជាការដាក់គំនាបលើលោកសំរងស៊ីនិងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដែលកំពុងមានប្រជាប្រិយភាពជាងគណៈបពាជាជនឬគណៈបយួនបង្កើតតែប៉ុណ្ណោះមានទស្សនៈមួយបានយល់ឃើញថាបើដេរិឆានហ៊ុនសែននៅតែបន្តវត្តធរបង្កើតច្បាប់មួយសម្ដៅកំចាត់មនុស្សតែម្នាក់បែបនេះ ចុះបើមានប្រជាពលរដ្ឋរាប់លាននាក់ប្រឆាំងនឹងហ៊ុនសែនតើបុគ្គលនេះនឹងបង្កើតច្បាប់រាប់លាននៅក្នុងកម្ចាត់ប្រជាពលរដ្ឋរាប់លាននាក់នោះដែរឬយ៉ាងណាយើងជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងប្រទេសក្តីនិងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសក្តីបានមើលឃើញច្បាស់ថាដេរិឆានហ៊ុនសែនខិតខំប្រើយុទ្ធសាស្ត្រ យកឈ្នះលើគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនៅដំណាក់កាលចុងក្រោយនេះគឺគ្មានផលចំណេញប្រជាប្រិយភាពអ្វីនោះទេព្រោះថានៅគ្រាដែលពលរដ្ឋស្ទើរពេញប្រទេសកំពុងប្រឈមនឹងបញ្ហាលំបាកជាច្រើនយុវជននិងប្រជាជនធ្វើចំណាកស្រុកដំណាំកសិផលរបស់កសិកម្មគ្មានទីផ្សារប៉ុន្តែតុលាការឬរដ្ឋាភិបាលរវល់ទៅនឹងរឿងចាប់ចង អ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សអ្នកវិភាគសកម្មជនដីធ្លីសកម្មជនបពប្រឆាំងនិងសមាជិករដ្ឋសភាប្រសិទ្ធភាពឯណោះទៅវិញនេះបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាការកែប្រែច្បាប់នេះត្រូវបានអ្នកច្បាប់ចាត់ទុកថាជាការធ្វើផ្ទុយពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនិងកតិកាសញ្ញាអន្តរជាតិស្ដីពីសិទ្ធិពលរដ្ឋនិងនយោបាយដែលកម្ពុជាជា ភាគីហត្ថលេខីនោះច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា31ចែងថាព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទទួលស្គាល់និងគោរពសិទ្ធិមនុស្សដូចមានចែងនៅក្នុងធម្មនុញ្ញ
nay ông ca sa ha pra chi chit sik kdai prakas chi sakol pi sathi mnu nung katika sanya prom teang anu sanya teang lai teak tong to nung sathi mnu sathi nari nung sathi kuma nung metra 35 chain tha pichea prot khmae teang pi phet mien sathi cho ruom yang sakam khnong chivapheap nayobai សេដ្ឋកិច្ចសង្គមគិច្ចនិងវប្បធម៌របស់ប្រទេសជាតិក្រោយពីបានឃើញច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញទាំងពីរមាត្រានេះហើយយើងសុំសួរទៅតំណាងរាស្ត្រខាងគណៈបព្វជិជនទាំង 28 cháu mà siết có mất nâng mà cha cho nó ai được với nhảy chân ní về thao quê hơi ở lúc cua mắc luôn ai phong nè tam dùm kết nữa cả chết ta dùm kết và cao biết giang nà nông khuyên là nà đằng tế cao bị khuôn rồi bó hồn khoảng bà lô nên nhiên nè sạp cho ba chị bàn truyền hỏi thà miền cá sna ở bằng cá chú bạp cá biên này dựa ra bằng trời cha phật ảnh nát គឺចង់ធានាប្រាប់អាខ្វាងថាអាឯងចុះពីកៅអីនេះបានហើយរដ្ឋាភិបាលថ្មីគេនឹងមិនរឹបអូសទ្រព្យសម្បត្តិដែលឯងបានខំលួចប្លន់ប្រម៉ែប្រមូលមករាប់សិបឆ្នាំហើយនោះឡើយយកទៅដេកច្រាស់ច្រំឲ្យពេញចិត្តទៅចុះសូមឲ្យតែឯងចុះចេញពីអំណាចទុកឲ្យអ្នកដទៃគេគ្រប់គ្រងថារាសាកម្ពុជាម្ដងក្រែង វាមានវិញ្ញាហេនហោចដោយសម័យអាសម្ដេចខ្វាងឯងដែលស្រុកខ្មែរជាតិខ្លាយទៅជាសមុទ្រខ្សាច់សាហារ៉ានៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទៅហើយនោះយោងតាមដំណឹងពីប្រភពចំហផ្សេងៗលោកតាលឺឡៃស្រេងចិនកញ្ចាស់ដែលបានប្រកាសថាខ្លួនស្រឡាញ់ស្រុកខ្មែរជាងស្រុកចិនដែលខ្លួនមិនដែលស្គាល់ច្បាស់នោះ ហើយក៏ជាមន្ត្រីចិនខ្ពស់របស់បក្សហ្វុងស៊ិនប៉ិចបានផ្ញើសម្បត់ទៅដៃចៅនិងលោកដនហួនកឹមសុខាអ្នកជួចិត្តស្រីកាត់សក់ស្នើឲ្យធ្វើច្បាប់មួយការពារនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីចាស់ក្នុងសម្បត់នេះលោកតាចិនស្រឡាញ់ខ្មែរបានបញ្ចេញទ្រឹស្ដីថាខ្មែរបានធ្លាក់អោនថយក៏ព្រោះតែធ្វើសង្គ្រាមកັບសម្រាប់គ្នាឯងមករាប់ប៉ុនឆ្នាំ นี่ซิกมันได้ถ้าตามแต่กัดเซดิฉันเนี่ยขมายกลัวแต่ชบชลวกนี้จะอัดเสียใส่นี้โยกยอลนี้ตัวเองตัวเมากัดสนาสมตลกกรรมสุขาขนงฐานะเจดมนางคณะปะสังกรจิตอัดสนาตัวรัสเพียสมอบังการฉบับกาเปียนยอรัฐมนตรีกรุบรูปดาลพดอนัตประกอบอภัยไอเกษตรหนึ่งดำล้างก็รุมเงียเจียวิระบรอเจียติดพอง មានថាអនិយោរដ្ឋមន្ត្រីនោះវាជាចៅជាជនក្បត់ជាតិបំភ្លេចបំផ្លាញជាតិក្នុងនាមពូអាកន្តោបសត្រូវសួរពុជរបស់ខ្មែរនោះក៏ដោយបាទលោកតាចិនឡៃសេងបានបន្ថែមថាកិត្តជឿជាក់ថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់រូបពិតជានឹងអបអរសាទរហើយគ្រប់គ្រងច្បាប់នេះយ៉ាងអស់ពីចិត្តពីថ្លើម ខ្ញុំគិតថាលោកតាកាត់ដឹងថាអាខ្វាងវាឈឺធ្ងន់ណាស់ហើយហើយវាក៏ចង់ចោះចេញពីអំណាចសឹងតែនឹងស្លាប់តែវាមិនហ៊ានចោះពីខ្នងខ្លាព្រោះខ្លាចខ្លាវាទេហើយត្រកូលហ៊ុនរបស់វាក៏នឹងវិនាសដោយត្រកូលសាដាមហ៊ូសេនឬត្រកូលកាដាហ្វីនិងមេដឹកនាំផ្ដាច់ការផ្សេងៗទៀតក្នុងពិភពលោក លោកតាសេងក៏ស្នើចាក់បណ្ដោយឲ្យអាខ្វាងសប្បាយចិត្តបើកផ្លូវឲ្យអ្នកដតីគេរៀបចំប្រទេសជាតិម្ដងធ្វើបើមកទល់នឹងពេលនេះយើងនៅមើលមិនឃើញថានឹងមានខ្មែររូបណាដែលមានបារមីច្រើនល្មមនឹងឡើងទៅអង្គុយលើកៅអីនគររំដួលចំនួនអាដេរិចាន
đã bị ban bạc cả cái đại hải thả vía nâng nâu tờ tờ vía ayo cao sấp mà cứ nâng bình toàn nâu chực nhom kinh che yuan che ayon yuan ai rồi hốt tờ tờ sập tôi chỉ nhận ra cái đạo ấy nó giúp ngày sau thì đập ram cả cái đá đập đạo nú à khoáng có tranh màu trường nghề trường ngàn ăn hôm nay trải lâu lang tất trao sầm ná lục ta sẽ phim đá tha chia cùng nít mơ nghi thà cái nạp bạc sừng croi chiết được chia cái nạp bạc chia chuẩn tương đại cái nạp bạc chẳng miên plau chia cái nạp bạc yut bằng cái đập bao vía chia đại khan giang tiết cùng nít rẽ cầm phai ní chôn sông à khoáng lồm mồm bro về miền lệ chế kế chế ai ban thả vs art âm mình tự chơi đất đôi câu bấm nón robot chụp bắp lơ cơ ní trong bằng hai nốt tê, riêng ní vía xăm bấm phật ba à khoang op osato nâng cầm nít cà pia đít nị yờ ram mình trai mùi ní có smart nâng tự tua sa rập hiệp thả vây vây để việc ban thuê hai cầm pung tại thuê ní cứ chia ẩm bơ bút rồi lui đang đặt cái đăng mùi nè cô thả hái thả hai chẳng rai ní về mà hai cua san thì dùng mà hai bốc ra lùi cho tìm bẩm phất hai có mà hai đại cá hú hai phong đài đôi miên a đất mân trây mà nẹ bàn prapi mà sàl mánh tha cầm mà xếp đầy thli nào phnom pinh nâng chung vinh phnom pinh a khoáng có đắp có đào đào tàu cao sấp phía rồi khả nạ đà nẹ đà chô chmua nà lơ plong cầm mà xếp đầy thli dùm nuộc về nâng miên là tập hiệp căn bản tại đập hệ rồi bên đó nên ai hiện có bắt những cách prom priêng khnề ní có những chuốc những việt ná đôi những ốc nhá ưng mềm chứ những thau sờ rạt nụ đài kết kết tấu có prahai chỉ miền bảy nhà tây khnông ở vây cả làng ha khnông khai cả cái đà ní rồi khai cả cái đá chỉ khai dừng thả mẹ chỉ khai chẳng rai ở ba cửa bán sầm rạp bụ là แต่ปั้นหนึ่งในโยบายในกัมพูชายังเคยท่ารัฐประหารชนะมาปั้นประมุ่นโดยกาวสับปรมปีก็การในข่ายกากระดาบอชนาวก็ทัวร์แล้วในขนมข่ายกากระดาบาปิทไงประหัวดอทไงสกังมงนี้ไอ้แก่เลขาธิการคณะปะคอมมิวนิสต์ชั่วโมงเวียงผู้จงก็หนึ่งมาบ่มเป็นต่อสนะเกิดเพลิกาในกัมพูชาดับเบิ้ลมาเลิกตึกเจ็ดโกนจึงระบบวิ้ ไอ้ก็เตรียมเตี๋ยสิบบรรทายเตี๋ยดับเบิ้ลเอาไปเชื่อปรัดกันโต๊ะไอ้โจลหมอกกันกับตึกใดขมาบ้านกันแต่จราอันไทม์เตี๋ยบาดเวียกับชวนเป๊ะบ่าเพื่อเอาเยื่อนำคะแนนกิตาเมกันอ่ะปะกรมินิเวียไอ้หนึ่งหมอกจัดใจผีเรื่องเนี่ยหน้าหนึ่งหมอกจุ่มนัวเชี่ยเลขาธิการเชี่ยประธานในคณะปะ ดาวปุยวนกันโตเวียบานบังการมองนงบ้านนี้ยีไปเรื่องกรุบกรองประเทศเฮ้ยตั้งตรงคลังหน้าบ่าเพราะโรคเนี่ยดาวไอ้นี่ยีบานเละสิกได้เวียมันเศร้ามิ่นใครนี่ชมบานโยกบัตรสมเพียงมวยระบอบโลกมันเด็ดแก่มเลยโยมาจับสายจูนลงในเนียงสตัมมาดองตีดชมจำมันบานเต้ท่าทลับบานโยกมาสายรวยหายรุ่นเอาแต่กระดาบานประเทศเคยนั่นเลยตุ่มเปอร์เฟซบุ๊กให้สตัม โลกมันย่อลงปีวิธีดอสไลปัญหาชีวเพียบรอนเอาปัญหาประเบียบวัดหรือว่าในราชการขมายหนูหายเคยท่าเมียนโอกาอาจเพื่อตกบ้านบ่าเมดังนำเยิ้งยกจัดตุกดะหนึ่งชีวเพียบรอนเอาหรือว่าประเจี๊ยบรัดเชียงสับไงดาวปูเวียปูอาเมดังนำหนึ่งเวจงไรมหาจงไรกิดกู้แต่เรื่องหรือว่าปูเวียตะครุนมุน มันข้อปีกับนิดระบบป้วนเนี่ยนโยบายประกาศตูเต้าหนุ่ยยังยกกลุ่มรูสังหะบริมาอันอุวัดบ่านี่บาสันจะยื่นยกกลุ่มรูระบบสังหะบริมาอันอุวัดยังก่อนหนึ่งบ้านกัมพูชีมุ่ยได้เป็นเอาจงโปรเกขนมสมาคมอาเซียนโดยสับไงนี่เลยมาโลกในเนียงคละอาจจุ่มเต้าทาขมายเคลื่อนไปจึงลาวก็เป็นแต่ตามเป็ดลาวคือเจียกันเจาะ คือเจี๊ยสรมเมาระบอสรกขมายเยอะนึงเวียอันเมนข้อเนียประมาณเตบ่าก็ลุ้นในเนียงเมนสตาร์จิตีกรบประมาณโลกกึมศกจับกุกไปซอมเอากระชานคายนาหายคือตั้งแต่ปิดดาวเตอร์ประกอบครูนไอปัวเดริชานเวจับบรรจรกุกกาปีไงตีมาเพย์คายกมแพะบาดเราเนื้อก็พรำคายน้องเมิร์ลเมนตันเคยท่าตุลาการย่องหนึ่งพร้อมดอเลนโลกไอเนื้อกล่าวคมตัวเต้
đai rô lô cung sốc miên sạc đầy thay ngầm nọ cun chùm bò, nẹ sạy cung giá xá, đôi to tình ní bà. Tôi khiêm xong thay ngầm nọ cun đó nẹ sạy cung giá xá, khiến đến ngầm chú mô chú xí mịch, nhưng mà đai cung sốc đã ban cho tôi lùi bì mùi ở văn thiê nâng, mà rồi đô la, xong ọ cun bóng bồn nè, chú ý cô nâng khiêm xong, xong chún bò ai bóng bồn miên sạc phẹt mừng cô lạc. Xong ai bóng phô mình sẽ đầy sốc, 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 bóng phô mình sẽ đầy sốc. Ở lúc này, chị tìm mẹ trái, mình tớ xuân nạ, mà nụ chí trả hơn, hãy có mình phát tích ca nên dụ bái. Đặng năm bà tế mùi chùm nuôn đã bằng hai giờ khơi thả rồi bóp đề rì chan rồi bóng khoáng. Bóng ra mà hết chúng ta truyền biên rồi bóng mít mơn chân năm rồi bóng viên, cứ bóng à cần tốp dùn Hà Nội. Bà đôi lúc bần đất kèm lấy lúc bàn còn sống quá cả áp hiệu kỳ trâu tại áp hiệu vật cần lấy đang mình tân rí chùm rán, áo viết chùm rán là hình. Tớp kỳ hào thá áp hiệu vật. Mình mên tàu cài lùm ô tại cần lấy đang viết lọ tàu hai nụ tế, hai mặc ước thả khuôn áp hiệu vật ở tế nụ. Miền tay mà nụ phơ, mà nụ khoa bắn nọ, để chưa thả thơ bàm nít cứ chía áp hiệu vật. Rất thá bị ba là khoáng. Túc ai tí chôn ở bót, nâu cro rô hêm rô hàm. Túc ai đồng bọn prum đàn, khuyên khoai, ná kì chong tổ rô nâu. Hãy viết sài thả, kè nạ bạc bà chìa chôn, bàn á phí vật bà tê, xùm bàm ná. Bà biết nái kì khơi chùm rà ấn, bà ní kì ách hào thả, chìa sạc đầy chùm rà ấn bán. Cứ miễn tay tì krong phnom tinh, xìm riêp, krong phở xì hà nô, kẹp bà vất ấy ơ nâng bà nô. Tí đó tay tiết về bình đoài ở cổng hôn rồi bỏ bạc bùa về, rồi bỏ dùn, rồi bỏ chân. Thưa ông thưa ạch bàn sạch tay nâng chật. Chỉ bị xe, đâm bàn prum đàn chọp nâng dùn, tăng tập bì, tập bông khmum, rồi hốt đo cần đào. Vật khmai mùi chùm nuôn, sơ tài rốt lục xong mà quăng nấu mình bàn tờ hái, đại xa bùm miến, nè sọc khmai đã bạc. Mình khám ai nê xe mọt đà sở lãnh Campuchia hay đà ai thơ bán khi bàn sạc prạc này chui tùm núc bầm rong vật tình ổn nụ. Lô nê niên cho bác chìa thuộc lư lô bàn đất kèm lấy rê cá bì sàn cá nở vật bạc nam. Khai cần đà nụ hơi, đà mình dù mình chắp ai nâng thật lẹ tờ chế chùm nấy rồi bò bù à cần tổ. Rồi bòm ôn khám ai rốt chào phùm khùm ơ, thua ai bè sóng. Có bùm ách trăm quăng nâu bàn, bố khám yên nha ná đạ bạc. Bà ta dương ách chui đọc rai bà nhà hà ní bàn đòi vị thị nà. Chúng ta lô nè niêng, sạp nè kru sô phà ní bày rồi bọc còn dương, gật chùm riêng vinh. Thà ta dương ách chui bàn đòi vị thị nà bà. Sạch đây ông Piêu Nhiều, lục bọ xâm bắt, prom chẳng kru xa. Lục chuộp xa rết, prom chẳng kru xa. Nâng Phút Bò Rà Sát Vọt Săn Tà Nà, nâng tì krong lòng bạch, xôm ông Piêu Nhiêu đò Phút Bò Rà Sát Khmai để rùa nơi xa rọt ám lệch chẳng ốc. Xôm chuôi bạch chay, thưa chồng hắn đòi vọt để nơi chị đàn, đồng bây ca pia vọt, chẳng đù, ôi miên bà sông cung bà chạm vọt, bà khám miên chồng hắn xôm rạp bà sông, thắt nơi khăn ông vọt chẳng đù tì, bà sông nâng chạ chanh bì vọt, hơi bà cót chỉ dùn chô mọng nơi hơi. Đòi mà nơi riêp rọt mọng ni. Bạn chỉ dừng khi ông tiếng ốc nìa, quan trô chui chi chồng hành bà chăm khai, bà kênh đòi bà xong tiếng lúc, xâm rạp vọt nơi tốt đàn, đã đặt chồng hành đội miên tỏ tử. Mùi, vọt ông bò kỳ rì ân trừ, nơi khai tập bông khám mùm. Chui mùi khai mở rôi mà phay đô la, chắp bì chân năm bì bọn đọc bây mộc. Pì, vọt khai mở rạc rì ca ràm, hai vọt bạc nam, nơi khai còn đà. Mùi khai mà rồi mà phây đô la, chắp bị khai đọc, chân năm bì bọn đọc rằm mùi, rồi hốt đọc khai buôn, chân năm bì bọn đọc rằm phơ, chui mùi khai mà rồi đô la, chắp bị khai pram, chân năm bì bọn đọc rằm phơ tỏ tử. Bây, vọt tiêm sơ văn xa cơ, nơi khai trây vên, chui mùi khai mà rồi đô la, chắp bị khai bây, chân năm bì bọn đọc rằm phơ tử. Xôm chui tam sơ thiê chả thà la, nên xôm ọ côn, bà bọn ôn, trong chui nâng trong đăng, vô đàm miên bì vọt, chàng nụ, xôm chạy tôn dương khả nhầm, đàm miên lê trù sọp đôi tờ tử. Phạm bê rôi đọc buồn, phạm bê rôi xam bay, xôn bay, xôn bì. Phạm bê rôi đọc buồn, bay rôi học bay,
Golden West Avenue, Santa Ana, California, 92704. Đôi chân ấy xong ở lúc sắp rõ khmai tiếng lại. Mẹ ta chui từ tam lạc tập hiệp, rồi bỏ ở lúc này, tam sạch đầy ông piêu niên đi, đôi mì trầy phiệp, bị nhóm sổ phá nị bày. Ở lúc này nên chị tìm mẹ trầy, nhóm nâng tam xong sạch đầy lùm ếch bì sở thàn cá, nó tam vật và tiếng ổn nụ. Đôi chìa chùm nuôn bệ xong, lúc nên, dạy chi, ạ cha, và sọ trường vật. Nó tâm cái này nì mùi đầm bấy ở bọn phụ ổn khmai anh ấy sẽ mất bản truyết hãy cơ dùl thà chất sở thịa truyết là rồi bọn phụ ổn cứ thơ tấu đau đầm là phiếp đầm bấy chuối bịt bọc gọt bà. Lúc này nên khơi hỏi thà dương miền rương trâu chuối sọc khmai nâng trả ná hãy rương ní bàn khai tôi chìa phía rẽ mình chạy ơ mình chạy hơi bà. Khả nạn ní dương miền mũ nịt thị khmai bị phục lộn. Tại dương nâng dục lùi bị mũ nịt thị ní. Tôi chui bê ní phía con nâng khóc cô đau này cùng rồn. Tại dương bàn cầm nọt thá, dục lùi màu bần đạ tún, dục cầm ráy tôi chui. Màu biết được này ai hả ấy, bàn chỉ nhóm nâu bất phía mũ nịt thị ní. Khả nạn ní xanh. Bà miền ca chạm bách, chọn thơ cùng rồn ở vây nâng sọc khmai. Nhóm nâng lộ thách chăn thí, แต่สระประคเนื้อเพื่อครูนโจลช่วยบ่แต่ยังมันอาโฆษณาเรื่องนี้บ้านมันเจงชั่วเอาเกิดดังบ้านเพราะเรื่องสวัสดิภาพระบอบเนี่ยแต่เธอการเงี้ยแต่อ่อนนุ่มเรายังคลาดมีนปัญหาจมวยหนึ่งระบอบเดริชานบ่แต่ก็มีนกลุ่มโรงคลาดได้เจรนามนุษย์ทว่าระบอบโกนขมายนสโรขมายเก็บบังการกิทเวยังก็ ช่วยลูกได้โจลช่วยปีขังเก่าแต่สำนักอักระดานมาตัวเป็นนี่สกเดฟชีเยี่ยมช่วยกรมต่างอนุเป็นบานโจกใจตลอดสภาบ่าการช่วยกรมโรงระวังทรุษเซลเมืองชัวชุดสระแต่ถ้าเธอจมกาได้เอ็ดปราสารทิศกิมีเหนือใครอดอมเมียนเจย์สองนี้ก็บัดอดอมกันแต่บานลุยบันเต็งบันตัวปีขมายในสมบัติก็รถกิจครูนบัดเตอร์หดอสับไง ยมท่ามันเต็งมันตุ้ยเวียมันเต้นก็มันเจ็ดเต็งประมาณเต้แต่ก็มันเหม็นชราหนาหนาได้เพราะมันเหม็นเจริญลุยไซน์ลุยเลียนกุมโรงติงใดบังการจมกาบรรลายบังการดาวมันปรากิมีบันดูลโต้งเต่าเพราะสององนี้ยกลุยเก้หายรถกิจตบัดสับไงหรือถ้าปูนเอาจารัดอเมริกน้องอ่ะมันดังเลยนะเนวัดเลียวนาเต้ก็มันดัง กุมโรมวยเตี้ยถ้าเฟอร์ทนอลคือจังช่วยเพลเกะเนี่ยก้มเอาเนี่ยสลบเมียนกุมโรงจะได้กระห้องกราทนอลดำไปกับมอยเวียปะไปกับไปเป๊กแล้วขนมพูมดันเอาเหมือนชงายปีพรมแดนเสียมขนมขาดบันเตียเหมือนเจ๊ก็ดูโต้งตัวเตี้ยในโลกเน้นมาจากกุมนิดเหมือนเต้นน้องก็ปีกาเชิงปีกาไอ้หนึ่งพ้องเมียนปัญหาบ่ะ เมียนปัญหาอย่างนาทีเรากิจจับสักหรืออ้นงบ่าดิฉันก็อ้อลุยตัวเต้ตัวได้กระทำได้จะนั่งก็เราลุบเพียงเสียมาก็โหบัดอ้อรลิงทนายก็ไปไปไปเดาคืออาซาเอ็ดกาโค้ดกุมโรงอ้อมวยเตียนเมียนกุมโรงติงกังใจกุนซะเดากรีกรอเราชงายปีศาลาอาขมาวมาจ้ากุมนิด ถ้วยโจ้ถ้วยล้างใครต้องเจอกลุ่มโรนอยู่บายหรือว่าเวียตัวเองเพราะบารารูปนี้เกี่ยกับโตรกันอ่ะปะสังโครชีตบาดิชเน่เคยท่าถ้วยไอ้ก็ดูลไอ้ก็ดูลจุ่มเรียบตามตรังขยมจิมมนุขเมียนสมัติเพียบเอาไว้ตรงอ๋อคือฉับตุกเจ็ดมนุขเปย์อย่าลืมอย่างน้าก็มันดังเต้คำสำรังโยกกับลูกซองต่อให้ก็เนาแต่เต้าเบาตัวเตี้ยเมียนไม่อ่องนู่เนี่ยใครตะเกา คำอัมพีวันนี้โรคลุยช่วยอุปถัมภ์เอาเต้าบรรทออาการศึกษาในประเทศอินเดียบานลุยมาจารันปันได้แต่สมรัยสมรุ่ยโรคโยกตัวใจอ๋อฮัตเตอร์เรียนให้ก็มันปรับเกี่ยมจ่าลุยมจ่ากันอุทิศรายมาบานเต้าประเทศบรังก็ต้องเมียนเรื่องหนึ่งมวยหนึ่งวัดขมายในประเทศบรังบานเกณฑ์มอนเต้าประเทศสวิสก็ต้องรุมโลบเยจีในเชื้อพระพุทธเนี่ยสร้างฤาษีหนึ่งมา
đạch xeo bà ra chức hơi nó mất rừng thả to xeo bàn tiết bà. Hãy lâu lưu tham học xa rớt ẩm rích. Nói chứ này nhôm srei srei nào ẩm rích. Xong bà giặt bà giai mình tích. Rồi, xa mây rụp ní. Cô thân ạ, gần ba bà giặt tiền. Nhóm mình chọn chê xong cầm hồi tế, lại kì thạc nhóm chê sơ, à khâm việt sơ. Đã là bây thạp bù cài rừng chê lục xong. Nhóm mình đã sẽ đáp cạp sai, rồi bỏ à đích tù ai là khao, nụ tù ai con rụp ní nụ lời. Miền ta kê bạp mau. Tại dông tam chùm nuôn nẹ, đã mình dô sọp nâng viết, nhóm thà. Dường nào chngai bì à bà rõ rụp ní tớ lò chiêng bà. Hà lô nè nèng chê tì mệt rấy, bà nì dê bì rương chui khả mài. Hai, mình nhìn dây bì cả nhà đã ra ví, cứ chứ bác chìa khóa ở vầy mà dạng hơi. Cô ơi, xa xa sẽ cảm ơn phép này cho là nạc khmai, đồng bày khmai rồi bỏ niếng, đã đô bắt đạch trong cả chuối bóng bồn khmai kỳ kỳ kỳ, chìa bì xe, bóng bồn khmai nào đồng bắn khát bắt đồng bong. Tạm biết, cho là nạc khmai đồng bày khmai, bàn chuối khmai kỳ kỳ kỳ, nào cực tư ti khăn ông bỏ tế, niếng bàn tâu chai âm nào, rồi hốt đó khát xoay riêng, chập đầy Campuchia kỳ kỳ kỳ. Hàng bây lòng, nông khai bây vì hìa, có chúi sang song xa lá bàn tràn khăn ông. Thầm mấy ní tiết, đời xa chia rốt đầu tù rến, hay đời xa nẹ chùm ca tù rến, nâu xâm lốt bàn tù ôn tài. Vì rốt tìp xa mình sâu bán, cả nhà đà ra ví có stu stìa. Bà lốt chôl tàu chúi tầng phân nền, cứ tàng đá là bộ miên bắt phì sao ở rương lộ phái tù rến. Thưa ai bàn la tù rến, một đầy rìa anh ạ. Cứ ớt đàm tuân pram rối đô la bà. Nhiêng bàn bàn đạ tuân mau tù rên bì chùm cá dùng mọc luộc. À chồng chuối nẹ chùm cá đà rô nẹ tinh mình bàn. Mình đang chỉ đạ tàu bà màn thế. Tại luộc xùm rách xùm ruối luộc tam Facebook tam ấy. Tại có khát bong ớt lùi pram rối đô la. Khơi bong xùm mong múc. Stơ tàm mơ múc mình khơi. Bạn ổ bí tù rên nè chùm ca mở rích nâu xùm lốt có xông ôi đà ra vi chui rô xa ôi tiết. Mở rích bê nè đâm lại thật lẹ cho hàng khăn. Ba đâm lại mở rích lơ tìp xa ôn rã chiết. Thật lẹ máu nâu mùi táo ôn pram poan. Tâu pram poan bì rôi hà sớp bro yuôn Việt Nam chánh. Mở rích sma nâng chích biết cân đà lây bà rơ man. Mở rích nâu lơ bì phục lô. มริกยวนลวกเมตาอนพรัมปันดอลลาร์ขณะดานมริกอินเดียลวกเมตาอนประบุนพันดอลลาร์เนี่ยนะตะชกวดติงมริกอินเดียจำนายไอมริกกัมโพดบอกมาอย่างเว้งดาจับเลขมวยขนองปีพบโลกคางคุณภาพให้บานตะตัวสัญญาบัตรจีโอกราฟิคอล index หรือก็เมียนจีไอคือเกี่ยวกับสมกอลดังทามริกกัมโพดเมียนแต่มวยกันไล่หนึ่งเต้ Đã bị năm bị bận đập rắm, kê bật bàn hà sập tàu bận nó. Tại bàn đồng lại khắp bộ khăn nà. Cứ mở rích khmau đồng lại mùi tàu mùi mơn pram bọn. Mở rích rô hò mùi tàu bì mơn pram bọn. Hái mở rích xô. Càng là bì mơ mơn pram bây bận kà bì năm bì bận đập bấy. Mọc đó bì mơn pram mùi bận đô la khăn nông mùi tàu nồi năm bì bận đập rắm. Càng nít thua ở khmai, stu, ba, đâm mở rích. Nói chẳng khai bà. Còn ta tiếp sau anh ta đã chết cái áo đầm lại khắp bốc của ta mà rích cầm bốt. Hãy nói cầm bốt, cái cớm bằng cán phát tế đầy đầm rích mà rồi hà sắp hệ ta thêm tiết nơi chân nằm bì phân đập rầm bầy. Đại kê dừng khâm thá nâng phá lệch bán mà rích cầm bốt mà rồi tao. Mà rích cầm bốt đã miên cầm nót phu mì xa, hào thà GI nó. Miên cun nợ phiếp khắp bốc, lọ lơ kê màu bí đầy nơi chùm riêng phân nông. Nóng khai cầm bột nâng, miền thiết quartz dràn bà, kỳ thà anh chẳng. Và bần tay Campuchia tầng mùl, phá lết mở rích bán nấu chân nằm bì bần đập rồi muối, bà kà bì chân nằm bì bần đập rồi muối, phá lết bán mùi mơn mùi bần bầm bầy rồi đập rồi buồn tàun, cứ càn láng mà phê phía rồi, bệnh tớ nâng chân nằm bì bần đập rằm. Cần tức hai tớ bông khmum tầm mùi, kà phá lết bán đào tớ chiến bầm bầy bần bầm rồi tàun tớ hài. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Cảm ơn các bạn đã theo dõi
មរិខ្មែរភាកច្រើនមិនពឹងផ្អែកលើជីដោយមរិខ្យួនទេដូច្នេះអ្នកចំការមរិខ្មែរមិនសូវខាតទុនឡើយគ្រាន់តែខាតចំណេញគឺចំណេញតិចជាងមុនពេលនេះនៅត្រឹមបានក៏ប៉ុន្តែបើមិនគ្រប់គ្រងផ្ទៃដីដាំឲ្យល្អទេនោះអនាគតច្បាស់ជានឹងមានបញ្ហាជាមិនខានព្រោះថាការផ្គត់ផ្គង់វាច្រើនពេកហើយតម្រូវការវាតិច ឬក៏នៅដដែលតម្លៃវាត្រូវតែធ្លាក់ចុះបាទបាទខ្ញុំនិយាយពីកញ្ញាដារាវីសោះតែបែរជាមកបែរសាយាមោរឿងដំណាំម្រេចឯណានោះស្គយទៅវិញសូមអភ័យទោសសម្រាប់មករឿងក្មេងស្រីអ្នកស្នេហាជារូបនេះនាងមានគម្រោងបើកហាងលក់បន្លែផ្លែឈើដល់កសិករខ្មែរដាំដុះហើយមិនប្រើជីគីមីឥឡូវនេះនាងមានគម្រោងបន្ថែមលើនឹងមួយទៀត Alo, chị xin lỗi bố, nhóm nên cùng rõ mùi tiết lơ bì lụa và tập hò cả dịch cam mà cả dịch cò dương nế dương nên cùng rõ bà lụa chìa xa bài xa lập bạc máy là phú miền tàng chơ tàng mò miền tàng nạ bài xa xin xin đại kỳ thơ bì cổ bố bì cổng ma bì phả muông bì ấy chẳng á chẳng nâng dân tập trọng tập quan nâng xa lập bạc mai xa đáy mai nâng xên tiệt chẳng lại nhóm nâng trọng đạt lụa chẳng đài chẳng ác miên là tạc tán pro hả khang ní cư nhóm thị ông ca hóa xa lập bạc mai chẳng dân ác miên lại nâng mũi tiên xa ca cả đá đã đạt sang xa đáy hay nâng xa phai lúc hay nâng miên lụa mà rách lụa ấy phải chơi có lại khá hay vì cả sĩ có mai dương chẳng cả lại lụa nâng viên việc ba là lụa tràn đang xa đây mai dương khang chùm lạ khang ấy xe xe nâng phóng hay nâng phó lùm nàm đây ta phòng mô khi cả sĩ có dương cho mà lụa phóng cha là phụ ở phụ nhóm thì ông cá hay phụ riêng ở khuênh khuênh này cây cổ miền ạc khi bật miền ấy nâng cư vô quạt màu phá đô phá đá chùm lại chẳng hay nâng cùng nụ chẳng mà sân chỉ dân nhân tăng bị phố xa đây mai chẳng cả lại nâng ạc lụa phó lòng nàm ấy phong này phóng bia tư tầng rôm tầng món anh nâng yếm cách ha ạc phơ thật bán hay vì châu chê thằng ọt nế vô khmây khmây là khi khoát hạt nâng khi chai thật khu chê ấy nâng đây nế tròn thật lộ ban mùi mùi chân dân miên cả lấy lộ ban càng là chán miên càng sọc sai càng là chán kì càng là sọc sạc đầy khmai phòng bác khám xâm anh nhát anh xâm bất rô bác con sợi rụp nế chùn sạc đập tử cho nếu khám đà ra vi tầm nang mùi nế thị khmai đầm bầy khmai នឹងជាតំណាងឲ្យអង្គការអភិវឌ្ឍសិល្បៈវប្បធម៌ខ្មែរនិងទេសចរសូមជម្រាបជូនដល់លោកពូសានសវិតជាប្រធានវិទ្យុខ្មែរពិភពលោកឲ្យយល់ពីគម្រោងការរបស់នាងខ្ញុំនិងក្រុមការងារដែលត្រូវការការគ្រប់គ្រងពីលោកពូរួមនឹងប្រិយមិត្តរបស់វិទ្យុលោកពូក្នុងគម្រោងក្មួយមានការខ្វះខាត នៅថាវិការជាច្រើនដើម្បីការងារដំណើរការនៅពេលឆាប់ឆាប់ខាងមុខគម្រោងដំបូងរបស់ខ្មួយគឺជួយលក់ផលដំណាំរបស់កសិករខ្មែរឲ្យមានទីផ្សារហើយថ្មីៗនេះខ្មួយបាននឹកឃើញអង្គការខ្មួយដែលមានស្នាដៃសិល្បៈហើយនឹងមានអង្គការមជ្ឈមណ្ឌលជាច្រើនដែលជួយដល់កូនខ្មែរក្រីក្រឲ្យមានវិជ្ជាជីវៈដូចជាចេះផ្នែកគំនូរ ចំឡាក់ឈើថ្មកែវដេខោអាវនិងកាបូបកងដៃចាក់ផ្សេងៗជាច្រើនទៀតក្មួយក៏ចង់ដាក់តាំងស្នាដៃកូនខ្មែរទាំងនោះបូករួមនិងម្រេចនិងផ្លែឈើក្នុងស្រុកហើយប្រកាសលក់តាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដូចជានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook នេះនិងលក់នៅផ្ទះក្មួយផ្ទាល់ចាន់ក្រោមនៅខាងមុខផ្សាររស្មីបាត់ដំបង គម្រោងនេះក្មួយត្រូវការជំនួយដើម្បីទិញស្នាដៃពីប្អូនៗនៅក្នុងមណ្ឌលមកខ្លះនិងត្រូវការទុនសម្រាប់ទិញសម្ភារៈប្រើប្រាស់ចាំបាច់ជាច្រើនដាក់ក្នុងហាង
nâng trâu chuối tinh phol đầm năm rô bó cả sẽ có, nâng chuối tinh sạ đai sơ lập bạ bì bóng phôn. Đôi ca riêng rộng hàng lớ, có đôi chỉ chuối lực thực chất đột bộ cật phòng, hái ai miên là tập hiếp quật quống cổ xa phòng. Chúng bố thả vị ca, khmui trâu ca bà hào chìa bì bân pram rôi đô la, đời xin nét xuân khâm lơ lục bú nâng bà yên mít lục bú chuối. Bạn rưỡng bác hàng rô bó chà lần à, khmai đầm bây khmai rô bó nguyên đà rà vi ní. Lộp kim chân vốn có chập ở râm hay bạc thân chọn chúi, bỏ lộp miền mũ nịt thị rồi bỏ lộp. Nè tầng bí bàn cho cha khí nè ta hỏi, tại khi nhóm mình đăng bí sẽ đầy xoắn nịt thân, rồi viên nè tầng bí nụt nở lại tế. Giang nà gà đào khi nhóm bàn xin nào thà, nâng bí dìm rộp bạc mệt đấm, ở khí cháy, và ở khí cháy dục tâu bình đạc tùn. Ở tầng thua cách ca nụ, tái trâu thua cách xoắn nịt thá, nâng xoong và nâng xoong mà vinh. Bà sân chìa chùm nânh, cứ trâu cách mùi phía, nây prạ chùm nânh nâng mặc xóng mà chả lùi. Đồng bây ở kế miền là tập hiếp chui nạ đợt tây tiết, tái nấu mình tân, chọc xùm rộng kìa nở lái, bà thà ở nhà đà rò vi, kì thà chùm nânh, chẳng dục chùm nânh nâng tàu chui nạ cỏ đợt tây tiết, rương xuyên xuyên tiết, chúng ta chui cả chui tàu quần tác cách mùi phía, đã khăn nông, cồn trụ rưu dây cái đau xâm rạp xong màu mà chạc đàm kì vinh bà thuê hình chân màn bàn rồi là kế kì chân ai chui ở tầng ọt tầm đón cứ ai lùi rồi mà đòn nhưng thà thuê hình chân về ạc rõ mờ lp rồi dưỡng thuê chùm nuôn dưỡng chui mến nhưng còn đây dưỡng chui cả nà dưỡng chui dưỡng trâu miên chùm nânh bà thà mình chùm nânh tới cùng thuê bà dưỡng kích thà dưỡng tộc bò lùi bì Asalida. Asalida nâng vì dô ca prạ của trần, hãy dân trâu xong với từng đàn từng chông mà. Khả nạ đá prạ đại dương ở cháy ní, dương ọt tiêm tia ca prạ tê dương ơi cháy dược tật phở cá, gần tái xong màu vinh, hãy xong bêu ná gọt bàn. Cứ đà kà nà này anh dùm nánh này anh cụ ta cạch lụa ấy bán có cạch mùi phía đâu, đập phía rồi, rứa có xây dân prăm phía rồi, sạch ta nâng dự. Dường kịch mớ, thôi anh chăng mình bán rồi mấy. Mà thôi mình bán thế, mình bán gì dưới cho mùi nó chồng thế. Xong rồi lúc này niên mình sẽ đập, mình ta chui tôi vinh. Trong chui niên, pro niên trâu ca prạ, có màn phân đô la đôi chùm riêng hàng đạo này. Làm bây thôi cũng rôn rồi bỏ niên. Bạn lúc này là prạ thân là chui, xong chui anh tựa tôn nâng cả nhát đà ra ví đòi phát tuol. Tạm rỉa tù sạp lệ xôn đập bí, mà thấy cậu bấy đập mùi mà đoàn tiết xôn đập bí mà thấy cậu bấy đập mùi. Ở lúc này nên cái tìm mệt rấy nhóm kích thạp bình yên lúc ngày này ta bình nạch cho ta muốn nâng chùm riêng lìa nhóm xôn chùm riêng màu khàng mùi này thị bình đất kèm lấy thà prạ bí bánh bà mùi rôi đô lá đà khàng mùi này thị bình nhà màu nhóm xông ở chùi bình chút màn to ở nhà sấy bù ra chân ná phê rì dìa rồi bò lục bình đích kèm lấy nông xong bán bà côl ai kê hai bà miền tầng rụp thót là bà côl ai côn chú bóng rồi bò lục kèm lấy hai nâng xâm lên rồi bò nè xây bù ra chân ná là miền xây đấy đôi to tình hình bà cha nhưng nhóm chung ngô ở ra chân ná là thời kỳ bà côn lục kèm lấy cha nhưng nhóm xô mò bà nó côn đào bộ thị kèm lấy đại nữ tư khăn lấy xa lọt anh rời cha hai nâng ở xa cốt mà tay tại dù bị chôn con bốn khai mạ chiên cha hai mà cha mình đưa rùm lạc về bị khiết nâng vọt bị lô nâng cung lòng bị cha nhưng nhóm xông làm nó con dành chơi chơi để bán chui chỉ thả bị ca đón nhưng nhóm hai nâng con làm bay vật to chỉ qua từng một tiết cha nhóm ban từ tua ban từ tua thả bị ca chỉ nón tì quan từ mười rồi là cha cha nên nhóm xong làm nó con dành khăng mình tan học con hay chun po ai chụp ta sầm nàng lo nâng chụp chơi khăn ông ca nghe từng off cha ở lúc này mình đã snap thì cơ bản bên đi bên ngày này xong e vắng.